ba tlile go tshegetsa moeteledipele wa bone yo a saleng a aparetswe ke ditatofatso tsa ditiro tse di lefifi. Mo ngwageng o fetileng khomišene ya CRL e ne ya utlwa bopaki go tswa malokong a maloba a kereke bo bo akaretsang peto ya basadi le banna, boloi le tsietso. Fela Zondo o bonagetse a sena letsapa lepe ka fa kgotlatshekelo, mme o supile fa a batla lefatshe lotlhe go itse nnete. E fitlhile mo ne ke e batla teng, e fitlhile court mo ke tsebang ke tla kgona go ipuelela nke ka nna ka rwaka di-TV, dipampiring, di-clipsing everywhere. At least motho o tla tla a ntshe bopaki ba ntho a e buang. Fela maloko a maloba a kereke a re ke nako ya gore ba tlhokofadiwa ba bone dikarabo. Qetellong nnete e tla hlaha, bobe bo etsagalang mo dikerekenyana tse itseng tsa lefifi bo tla hlaha gore batho bana ba thole phomolo, kereke ya modimo e kgutlele ho modimo ho bokwe Jehova. Yo mongwe wa bao ba molatofatsang ke wa losika lwa gagwe yo a boleletseng khomišene fa Zondo a mmitile a santse a le kwa dithutong tse dipotlana. Kgaitsadi ya gagwe yo o bolokilwe mo malobeng le ene o na supa fa abuti wa gagwe a dira ditiro tse di fapaneng le tumelo eo a e rerang. Kgetsi tlile go simolola ka Mantaga. Molemo wa SABC News, Pretoria.